Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Hoy vamos a abrir ranas que me encontré en el Dollar City. Hoy mi mamá me va a volver a ayudar como siempre, que hace rato no vuelve. Bueno, empecemos. Primero le abrimos esto así. Uy, mi mamá tenía razón de que se abría así. Dice que vienen 6 de cada color. Vamos a romperlo así. Tengo fuerza. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 azules. 1, 2, 3, 4, 5, 6 verdes. Llevamos 12 acá. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y por último, para completar los 24, ábrete. 1, 2, 3. Espera, 1, 2, 3, 4. Este se había ido. 5, 6. Están los 24. Ahora vamos a abrir un color de cada uno para que vean cómo son. Primero vamos a empezar por este. Es lindo. De hecho, en el empaque decía que sirven para esto. No salió como esperaba. Pero al menos creo que pegan en la pared. ¡Oh, pegan! La vamos a poner bien para que se vea bien. Listo, vamos a seguir con el siguiente color. Ahora sigue el verde, el original, el natural. Esto no entiendo la lógica. Aquí está. El verde. ¿Y si lo lanzas de lejos no sirve o qué? Sí sirve de lanzarlo de lejos por tu pregunta, pero lo intenté y no salió como espera. Ahora seguimos con el azul. Ya le entendí la lógica. ¡Bravo! Miren el azul como es. Es lindo, ¿cierto? Y por último sigue el naranja. Ya encontré lógica esto. Ahí están los 4 colores juntos. Y bueno chicos, si les gustó este video, denle like y suscríbanse. Y chao espectadores gatitos.